Le vent du soir fouettait les ruelles étroites de Séville comme une lame invisible, portant avec lui l'odeur âcre des orangers en fleurs et le murmure distant des guitares flamenco. Lou trébucha sur une pierre descellée, son cœur cognant contre ses côtes comme un prisonnier en révolte, tandis qu'elle courait, les larmes brouillant la vue des lanternes accrochées au balcon mauresque. Derrière elle, les cris de sa mère résonnaient encore, « Jamais. Tu n'entreras pas dans cette église, pas comme ça, pas avec ce que tu es. » Et puis, le silence, plus assourdissant que tout, quand son père avait tourné le dos, refermant la lourde porte de la maison familiale d'un claquement définitif. Elle s'effondra contre un mur de pierre ocre, le souffle court, les mains tremblantes pressées contre sa poitrine. Flavie. Le nom pulsait en elle comme une prière interdite. Flavie, qui demain endosserait une robe blanche pour un homme qu'elle n'aimait pas, un homme choisi par une famille qui voyait en Lou non une fille, mais une ombre honteuse, une tache sur l'honneur des ancêtres andalous. Comment en était-elle arrivée là? À ce amour si pur, si clandestin, qu'il avait fini par consumer tout sur son passage. C'était il y a 2 ans, sous la pluie torrentielle d'un printemps espagnol, que leur monde s'était heurté. Lou, fraîchement diplômée en histoire de l'art de l'université de Grenade, errait dans les jardins de l'Alcazar, un carnet de croquis à la main, capturant les arabesques des fontaines mauresques. Elle avait 26 ans alors, avec cette fougue juvénile qui la faisait ressembler à une bohémienne des tableaux de Picasso, cheveux châtains noués en un chignon lâche, yeux verts pétillants de curiosité, et une silhouette fine moulée dans une jupe fleurie qui dansait au rythme de ses pas. Séville était sa ville natale, mais elle s'y sentait étrangère depuis qu'elle avait compris, à l'adolescence, que son cœur battait pour les courbes douces des femmes, non pour les épaules carrées des hommes que sa mère lui présentait lors des fêtes familiales. Flavie était apparue comme un mirage ce jour-là. Une Française exilée volontaire, venue d'un petit village près de Toulouse pour enseigner le français au lycée local. À 28 ans, elle avait cette élégance naturelle des Parisiennes, non, pas parisiennes, plutôt provençales, avec sa peau olive héritée d'un grand-père basque, ses boucles noires indisciplinées qui encadraient un visage aux traits fins, presque aristocratique, et des yeux noisettes qui semblaient porter le poids d'un secret ancien. Elle portait un imperméable beige trop grand, trempé jusqu'aux os, et riait en essayant de prononcer « azulejo » avec l'accent chantant du sud-ouest. Lou l'avait aidé à se réfugier sous un auvent, et ce fut le début, un café partagé à la plaza de España, des promenades le long du Guadalquivir au clair de lune, des confessions chuchotées dans les alcôves de la cathédrale. Leur amour avait fleuri comme les jasmins des patios sévillans discrets, enivrants, impossibles à étouffer. Elles se rencontraient dans des appartements minuscules loués à la semaine, ou dans les oliveraies bordant la ville, où Flavie lisait des vers de Baudelaire pendant que Lou peignait ses portraits à l'huile, capturant la courbe vulnérable de son cou, la fossette qui se creusait quand elle souriait. « Tu es ma révolution, Lou », murmurait Flavie un soir, leurs corps enlacés sur un lit défait, la sueur perlant sur leur peau comme des perles de rosée. En France, j'ai fui un mariage arrangé, ici, je trouve la liberté dans tes bras. Mais la liberté a un prix en Andalousie, où les familles tissent leurs filets d'or et de tradition autour des âmes comme des toiles d'araignée. La mère de Lou, Doña Isabella, une veuve fière issue d'une lignée de toreros, avait découvert les lettres, ces missives en français, pleines de « je t'aime » et de promesses chuchotées, cachées dans le tiroir de la commode de sa fille. Le scandale avait éclaté comme une tempête de sable, cris, portes claquants, et l'ultimatum fatal. Choisis, Louisa Maria, ta famille ou cette abomination. Lou avait choisi Flavie, mais le cœur brisé, car renier son sang, c'était se couper une partie d'elle-même. Pourtant, Flavie avait plié sous la pression. Sa propre famille, des vignerons toulousains conservateurs, avait menacé de la renier si elle ne rentrait pas, corrigée. Et puis, il y avait Ravière, le fiancé imposé, un avocat madrilène de 35 ans, beau comme un dieu grec, avec des yeux sombres et une fortune en héritage. Il était le cousin éloigné d'Isabella, et le mariage projeté unirait 2 branches familiales en une alliance parfaite, vignoble français et oliveraies espagnoles, un empire de vin et d'huile d'olive. Flavie avait accepté, les larmes aux yeux, lors d'un appel nocturne avec Lou. C'est pour survivre, mon amour. Juste le temps de nous enfuir ensemble après. Promets-moi d'attendre. Attendre. Ce mot avait rongé Lou comme un acide. Les mois suivants furent un supplice,
assister de loin aux préparatifs, voir Flavie parader en robe de demoiselle d'honneur lors des fiançailles, son sourire forcé comme un masque de carnaval. Lou s'était errée dans un petit atelier près de Triana, peignant des toiles sombres où des silhouettes féminines se noyaient dans des mers de flammes oranges. Ses amis, ces gitanes aux rires francs et aux danses enflammées, tentaient de la distraire avec du chéri et des chansons, mais rien n'apaisait la plaie ouverte en elle. Ce soir-là, alors que la lune se levait sur la Giralda, Lou se releva, essuyant ses joues d'un revers de main. L'église de San Salvador, où le mariage aurait lieu demain à midi, n'était qu'à 2 rues. Elle y irait, malgré tout. Pas pour bénir l'union, mais pour voler un dernier regard à Flavie, pour graver dans sa mémoire ce visage qu'elle aimait plus que la vie. Ses pas la portèrent vers la place, où les fontaines murmuraient des secrets anciens. Mais au détour d'une arche, une silhouette émergea de l'ombre grande, élégante, un costume sombre taillé sur mesure. Ravière. Il s'arrêta net, surpris, mais son expression n'était pas hostile. Au contraire, un sourire triste effleura ses lèvres. « Louisa ? Je te cherchais. » Lou recula, le cœur en panique. « Qu'est-ce que vous voulez ? Me supplier de ne pas venir ruiner votre jour de gloire ? » Il secoua la tête, sortant une cigarette d'un étui en argent. « Non. Au contraire. Viens avec moi. Il faut que tu saches la vérité avant qu'il ne soit trop tard. » Ravière alluma sa cigarette d'une main assurée, l'exhalant en un nuage qui se dissipa dans l'air tiède de la nuit sévillane. Lou le fixait, méfiante, son corps tendu comme un arc prêt à décocher une flèche. À 35 ans, il incarnait l'idéal masculin andalou, cheveux noirs ondulés, mâchoire ciselée, et cette assurance tranquille des hommes qui ont hérité du monde sans le demander. Mais ce soir, dans la lueur vacillante d'une lanterne, il semblait presque vulnérable, comme un acteur sorti d'une pièce de Lorca, hanté par des fantômes invisibles. « La vérité » répéta Lou, sa voix rauque d'émotion. « Quelle vérité ? Que vous avez gagné, que Flavie est à vous, que ma famille a raison de me haïr ?» Il rit doucement, un son amer. « Ta famille. Isabella m'a appelé il y a 1 heure. Elle m'a supplié de te trouver, de te convaincre de rester loin. Pour l'honneur, qu'elle disait. Mais l'honneur, Louisa, c'est une chaîne qu'on se passe de génération en génération, jusqu'à ce qu'elle nous étouffe tous. » Ils marchèrent côte à côte le long d'une ruelle pavée, les ombres des balcons s'allongeant comme des doigts crochus. Ravière raconta tout, d'une voix basse, presque un murmure, comme s'il craignait que les murs n'écoutent. Il avait rencontré Flavie lors d'un voyage d'affaires à Toulouse, 2 ans plus tôt. Elle était déjà fiancée à lui par arrangement familial, un contrat scellé autour d'un verre de Rioja et de promesses d'alliance commerciale. Mais Ravière, contrairement à ce que Lou imaginait, n'était pas un monstre. Il était un homme piégé dans les mêmes filets, homosexuel, forcé au mariage pour masquer son orientation, pour perpétuer le nom et les biens. « J'aime les hommes, Louisa. Passionnément. Mais en Espagne, en 2025, on nous tolère à peine, et encore moins dans nos cercles. Ce mariage. C'était une façade. Pour nous deux. » Lou s'arrêta net, le monde chavirant autour d'elle. Flavie le savait ? Oui. Et c'est pour ça qu'elle a accepté. Pas par amour pour moi, mais par peur. Peur de sa famille, de la mienne, de tout perdre. Mais ces derniers mois, elle m'a parlé de toi. De vous. De cet amour qui la ronge, qui la fait douter de tout. Hier soir, après la répétition, elle a pleuré dans mes bras, pas pour moi, mais pour toi. Je ne peux pas, Ravière. Je l'aime, elle. Plus que tout. Les mots de Ravière étaient comme des éclats de verre dans le cœur de Lou, à la fois libérateurs et douloureux. Elle revit Flavie, lors de leur dernière nuit ensemble, 3 mois plus tôt, dans une posada isolée près de Cordoue. Elles avaient fui la ville pour un week-end volé, dormant sous les étoiles, leurs corps entrelacés dans une danse lente et fiévreuse. Flavie avait tracé des motifs imaginaires sur la peau de Lou avec ses doigts, murmurant « Si seulement nous pouvions être libres, comme les vents du désert. » Mais le matin venu, la réalité les avait rattrapés, un appel de sa mère, des reproches voilés, et Flavie repartant la tête basse, promettant un avenir qui s'éloignait. Maintenant, Ravière tendait une clé. « Prends ma voiture. Elle est garée près de la cathédrale. »
Va à l'église demain, avant la cérémonie. Parle-lui. Dis-lui ce que tu ressens vraiment. Je couvrirai ton absence. Je dirai que la grippe m'a cloué au lit, ou une urgence familiale. Tout ce qu'il faudra. Lou hésita, la clé lourde dans sa paume. Et si elle dit non? Si elle choisit la sécurité? Il haussa les épaules, écrasant sa cigarette sous son talon. Alors au moins, tu auras essayé. Mieux que de regretter, non? En attendant, je vais boire un verre. Seul. Bonne chance, cousine. Il s'éloigna, silhouette se fondant dans la nuit, laissant Lou seule avec ses démons. Elle marcha sans but, les rues de Séville se muant en labyrinthe de souvenirs. Elle pensa à sa mère, Isabella, cette femme aux cheveux grisonnants noués en chignon sévère, qui avait élevé Lou seule après la mort de son père dans un accident de tauromachie. Isabella, qui l'avait emmenée petite sur les marchés de Triana, lui apprenant à marchander pour des rubans et des olives, mais qui, face à l'amour de sa fille, n'avait vu que la honte. « Tu es ma sang, Lou » avait-elle hurlé lors de la confrontation. « Et ce sang ne coule pas pour une femme ?» Les heures s'étirèrent en une veille agonisante. Lou rentra dans son atelier, un grenier exigu aux murs tapissés de toiles inachevées, des nus féminins au regard tourmenté, des paysages andalous saignants de couleurs vives. Elle s'assit par terre, entourée de pots de peinture séchés, et écrivit une lettre. Des mots en français, pour Flavie, mon amour, si demain tu marches vers l'autel, sache que mon cœur y marchera avec toi, brisé mais entier. Mais si tu te retournes, je serai là, prête à tout recommencer. Avec toi. Toujours. Elle plia le papier, le glissa dans une enveloppe parfumée à la lavande, et le fourra dans sa poche. L'aube se leva, rosée et impitoyable, baignant la ville d'une lumière dorée qui faisait scintiller les dômes des églises. Lou enfila une robe simple, vert olive comme ses yeux, et se maquilla légèrement un trait d'eyeliner pour masquer les cernes, un rouge à lèvres discret pour armer son sourire. Elle prit la voiture de Ravière, une berline noire aux lignes fluides, et roula vers San Salvador, le moteur ronronnant comme un cœur affolé. La place grouillait déjà, invitée en tenues élégantes, fleurs partout, l'odeur de jasmin et de pin frais flottant dans l'air. Elle gara la voiture dans une ruelle adjacente, le cœur battant la chamade. L'église se dressait, imposante avec ses tours gothiques et ses portails sculptés de saints tourmentés. Des enfants en blanc couraient en riant, jetant des pétales de rose. Lou s'approcha, invisible dans la foule, mais son sang bouillonnait. Et là, sortant d'une limousine blanche, Flavie apparut. Elle était d'une beauté irréelle, robe en dentelle ivoire cintrée à la taille, collier de perles anciennes autour du cou, voile diaphane flottant comme un voile de brume. Ses boucles noires étaient relevées en un chignon sophistiqué, mais ses yeux noisettes que Lou connaissait par cœur trahissaient la tempête intérieure. Flavie balaya la foule du regard, et leurs yeux se croisèrent. Un instant suspendu, où le monde s'effaça. Flavie pâlit, sa main gantée pressant sa poitrine. Lou, murmura-t-elle, si bas que seul le vent l'emporta. Mais avant que Lou ne puisse avancer, une main ferme l'empoigna sa mère. Isabella, en tailleur noir strict, le visage durci par la fureur. Pas ici. Pas aujourd'hui, siffla-t-elle, traînant Lou vers l'ombre d'un porche. Laissez-moi, se débattit Lou, arrachant son bras. C'est mon droit d'être là. Pour elle. Isabella la gifla un claquement sec, plus douloureux par sa surprise que par la force. Ton droit. Tu n'as plus de droit dans cette famille. Tu as choisi cette vie de péché. Et maintenant, tu veux détruire le bonheur de Flavie? Ravière est un homme bien, il la rendra heureuse. Toi, tu n'es qu'une ombre. Les larmes jaillirent, brûlantes. Lou toucha sa joue rougie, le monde vacillant. Maman. Je t'en prie. C'est l'amour de ma vie. Mais Isabella se détourna, froide comme la pierre. L'amour? C'est une illusion. Retourne dans ton trou, et ne reviens pas. Seul, Lou s'effondra contre le mur, la lettre froissée dans sa main. La cérémonie allait commencer. Les cloches sonnèrent, graves et solennelles. Et si c'était la fin? Les cloches de San Salvador résonnaient encore dans l'air chargé de pollen et d'encens, un appel funèbre qui semblait moquer le tumulte intérieur de Lou.
Elle resta prostrée un moment, le dos contre la pierre froide du porche, écoutant le bourdonnement de la foule qui s'engouffrait dans l'église, rires étouffés, froissements de soie, murmures d'admiration pour la mariée. Flavie entrait là-dedans, vers un destin qu'elle n'avait pas choisi, et Lou, bannie, n'était qu'une spectatrice maudite. La gifle de sa mère pulsait encore sur sa joue, un stigmate rouge qui brûlait plus que la honte, c'était la marque d'un amour maternel perverti par la tradition, un amour qui refusait de plier. Pourtant, au fond d'elle, une étincelle de révolte crépita. Non. Elle ne partirait pas comme ça. Pas sans se battre. Serrant la lettre dans son poing, Lou se redressa, lissant sa robe d'un geste déterminé. La ruelle latérale menait à une petite porte de service, utilisée par les sacristains. Elle l'avait repérée lors d'une visite d'enfance, quand sa grand-mère l'emmenait prier pour des miracles qui n'arrivaient jamais. Elle força la serrure rouillée d'un coup d'épaule, le métal grinçant comme un avertissement divin, et se glissa à l'intérieur. L'air de l'église était lourd, imprégné d'une fraîcheur humide et du parfum des lys disposés sur l'autel. Les vitraux projetaient des éclats colorés sur le sol de marbre, peignant la nef d'arc-en-ciel éphémère. Lou avança à pas feutrés, se fondant dans l'ombre des confessionnaux, son cœur un tambour de guerre. La cérémonie avait commencé, le prêtre, un vieillard aux rides profondes comme des sillons de vigne, psalmodiait en latin, sa voix nasillarde couvrant le bruissement des invités. Ravière se tenait au pied de l'autel, droit et impassible, son regard balayant la foule avec une neutralité calculée. Et Flavie. Oh, Flavie était une vision. Assise sur le banc des mariés, elle fixait le sol, ses mains jointes si fort que les jointures blanchissaient sous les gants. Sa robe cascadait en plis gracieux, mais son port était voûté, comme si le poids du voile la ployait. Lou, caché derrière une colonne sculptée de saints martyrs, sentit une vague de tendresse l'envahir et de rage, aussi, contre ce monde qui forçait une telle beauté à se courber. Elle voulait traverser l'allée, arracher le voile, hurler « Elle est à moi !» Mais la prudence l'en dissuada, un scandale public briserait Flavie plus que quiconque. Au lieu de cela, elle attendit le moment du rituel des alliances, quand les invités se lèveraient pour la communion. Le prêtre fit signe, et la nef s'anima d'un flux humain. Lou profita du chaos pour se faufiler vers la sacristie adjacente, une petite pièce aux murs tapissés de chasubles brodés. De là, un couloir étroit menait au vestiaire des mariés. Elle s'y engouffra, retenant son souffle, et entendit des voix, celles de Flavie, brisée, et celle d'une demoiselle d'honneur, sa cousine Helena. « Tu es pâle comme un linceul, ma chérie. Respire. Ravière t'attend. C'est ton jour. » Un sanglot étouffé. Je ne peux pas, Helena. C'est une erreur. Lou poussa la porte d'un geste impulsif, entrant dans la chambre exiguë au miroir poudré et au bouquet fané. Flavie se tourna, les yeux écarquillés de stupeur. Helena, une brune plantureuse d'une trentaine d'années, recula, bouche bée. « Qu'est-ce que... » Lou ? Comment oses-tu ? Sors, ordonna Lou, sa voix plus ferme qu'elle ne l'aurait cru. Helena hésita, jetant un regard à Flavie, qui hocha faiblement la tête. La cousine sortit, marmonnant des imprécations, claquant la porte derrière elle. Le silence qui suivit fut électrique, chargé d'années de désirs refoulés et de promesses brisées. Flavie ôta son voile d'un geste tremblant, ses boucles se libérant en cascades noires. « Lou. Ma Lou. Pourquoi es-tu venue ? Ta mère. » « Au diable ma mère !» explosa Lou, franchissant l'espace entre elles pour prendre les mains de Flavie dans les siennes. La peau était chaude, familière, et ce contact simple fit jaillir des larmes chez les deux femmes. « Je t'aime, Flavie. Plus que les traditions, plus que les familles, plus que cette mascarade. » Lis ça. Elle fourra la lettre dans la main de Flavie, qui la déplia, les mots dansant sous ses yeux embués. Flavie lut en silence, ses lèvres remuant imperceptiblement. Puis, un sanglot la secoua, et elle se jeta dans les bras de Lou, leurs corps se pressant l'un contre l'autre comme des naufragés s'accrochant à une planche. « Je suis désolée, tellement désolée. J'ai cru que c'était la seule voie, épouser Ravière, gagner du temps, puis fuir avec toi en France. Mais chaque jour sans toi est une mort lente. Hier, j'ai failli tout annuler. » Lou caressa ses cheveux, inhalant l'odeur de jasmin et de sel. « Et maintenant ? » La cérémonie.
Ils t'attendent. Flavie recula légèrement, ses yeux plongeant dans ceux de Lou avec une intensité fiévreuse. Je ne sais pas partir avec toi signifierait tout perdre, ma famille, mon travail, notre stabilité. Mais rester. C'est mourir à petit feu. Le dilemme les enveloppa comme un linceul. Dehors, les chants grégoriens s'élevaient, un cœur invisible pressant l'inévitable. Soudain, un coup à la porte. Helena, impatiente. Flavie. Le prêtre demande la mariée. Flavie pâlit, mais Lou serra ses mains plus fort. Choisis-moi. Nous recommencerons à zéro. À Paris, à Toulouse, n'importe où. Ensemble. Les yeux de Flavie s'illuminèrent d'un éclat sauvage, presque désespéré. Oui. Oui, mon amour. Allons-nous-en. Elles se précipitèrent vers une fenêtre latérale, donnant sur un jardin clos envahi de bougainvilliers. Flavie releva sa robe, riant nerveusement à travers les larmes, tandis que Lou aidait à enjamber le rebord. Elles atterrirent dans la poussière, essoufflées, libres pour un instant fugace. Main dans la main, elles coururent vers la ruelle, la voiture de Ravière les attendant comme un destrier fidèle. Mais la liberté a ses traîtres. Au détour d'une cour, elles tombèrent sur Isabella et un groupe d'invités alertés par Helena, sans doute. La mère de Lou se dressa, le visage tordu de rage. Traître! Aux voleurs, hurla-t-elle, et la foule se rua, un mur humain de soie et de fureur. Lou protégea Flavie de son corps, mais Ravière surgit alors, imposant, écartant les bras. Assez! Laissez-les! Sa voix tonna, surprenant tout le monde. Ce mariage est une farce. Pour moi comme pour elle. Allez-vous-en, toutes les deux. Je m'occupe du reste. Isabella chancela, trahie par son propre sang. Ravière. Tu. Oui, tante. Je suis comme elle. Et je refuse de vivre dans le mensonge plus longtemps. Partez. Dans le chaos, Lou et Flavie s'engouffrèrent dans la voiture, le moteur rugissant comme un cri de victoire. Elles filèrent à travers Séville, les ruelles se déroulant en un ruban flou, tandis que derrière elles, les cris s'estompaient. Mais le calme n'était qu'illusion. Au péage autoroutier vers Madrid, un appel la voix d'Isabella, brisée. Reviens, Lou. S'il te plaît. Avant qu'il ne soit trop tard. Trop tard pourquoi? Lou raccrocha, le doute s'insinuant comme un poison. Flavie, à ses côtés, posa une main sur sa cuisse. Nous sommes ensemble. C'est tout ce qui compte. Pourtant, au fond d'elle, Lou sentait la tempête gronder encore. La route vers le nord s'étirait comme une veine ouverte sous le soleil impitoyable de l'Andalousie, l'autoroute bordée de champs de tournesol courbés en hommage muet au ciel. Lou serrait le volant, ses jointures blanchies par l'effort, tandis que Flavie, encore en robe de mariée froissée, fixait l'horizon d'un regard hanté. La fuite avait été un tourbillon d'adrénaline, rire nerveux, baisers volés au feu rouge, et cette ivresse grisante de la rébellion. Mais maintenant, dans le ronronnement monotone de la berline, la réalité s'invitait, valises imaginaires, familles brisées, et un avenir aussi incertain qu'un poème inachevé de Verlaine. Où allons-nous? Demanda Flavie doucement, sa voix un filet de soie déchirée. Elle avait ôté ses gants, révélant les marques rouges des alliances refusées, et ses boucles s'étaient échappées du chignon, encadrant son visage d'un halo sauvage. Lou haussa les épaules, forçant un sourire. N'importe où, tant que c'est loin. Madrid, peut-être. Ou franchir la frontière, vers Toulouse. Ta maison, tes vignes. Nous pourrions enseigner ensemble, peindre, vivre simplement. Flavie acquiesça, mais ses yeux trahissaient l'ombre. Et ta mère? Isabella. Elle ne pardonnera jamais. Le nom d'Isabella raviva la gifle fantôme sur la joue de Lou. Elle revit sa mère, cette forteresse de fierté andalouse, élevée dans les patios où les femmes cousaient des dentelles en silence, rêvant d'union glorieuse plutôt que de passion interdite. Isabella avait aimé son mari, un torero au charisme fatal, jusqu'à la mort un amour hétéro, conventionnel, qui avait forgé son monde. Comment lui faire comprendre que l'amour de Lou était tout aussi pur, tout aussi dévorant? Elle pardonnera peut-être un jour, murmura Lou. Ou pas. Mais je ne peux plus vivre pour elle.
Elles s'arrêtèrent dans une auberge isolée près de Jaén, un relais de pierre aux murs couverts de lierre, où une hôtesse aux yeux malicieux leur servit du gazpacho frais et du jamon ibérique sans poser de questions sur la robe blanche. Dans la chambre, sous un plafond voûté aux poutres noircies, elles firent l'amour pour la première fois depuis des mois lentement, tendrement, comme pour sceller un pacte. Les corps se connaissaient par cœur, les courbes de Flavie sous les doigts de Lou, les soupirs en français mêlés aux gémissements en espagnol. « Je t'aime, Alta Flavie », ses ongles s'enfonçant dans le dos de Lou. Pour toujours. Mais le lendemain apporta la trahison. Un appel anonyme Elena, la cousine de Flavie, la voix sucrée empoisonnée de fiel. « Tu crois que c'est fini ? Papa a engagé un détective. Ils savent où vous êtes. Et Ravière. Il a tout avoué, mais il paie le prix. Ta famille le ruine, Flavie. À cause de toi. Reviens, ou c'est la faillite pour nous tous. » Flavie raccrocha, blême, et s'effondra en larmes. « C'est ma faute. J'ai tout détruit. Pour un amour. Égoïste. » Lou la serra contre elle, mais le doute s'insinua, venimeux. Était-ce égoïste ? Leur fuite avait libéré Ravière aussi, lui permettant de vivre sa vérité, mais à quel coût ? Les jours suivants furent un exil errant, Madrid, avec ses musées et ses cafés anonymes, où Lou vendit une toile pour survivre, puis les Pyrénées, franchissant la frontière dans une nuit pluvieuse, vers le Languedoc. Flavie contacta ses parents par lettre, une missive enflammée, « Je choisis l'amour, pas le mensonge. Pardonnez-moi, ou oubliez-moi. » La réponse fut le silence, un mur plus impénétrable que les Sierras. À Toulouse, elles s'installèrent dans un appartement modeste près de la Garonne, aux murs blancs et aux fenêtres donnant sur des platanes centenaires. Lou enseignait l'histoire de l'art à des adultes en reconversion, ses leçons imprégnées de passion pour les amours maudites des peintres Frida Kahlo et ses self-portraits déchirants, ou les nus sensuels de Bonnard. Flavie reprit son poste d'enseignante, mais les murmures suivaient, la fiancée en fuite. Les nuits étaient leur refuge, remplies de lectures à voix haute, Proust pour les souvenirs enfouis, Colette pour les désirs féminins et de promenades le long du fleuve, main dans la main, défiant les regards. Pourtant, le passé rattrapa Lou un soir d'automne, quand une lettre arriva, cachetée d'un sceau andalou. Isabella. Ma fille, le cancer me ronge. Reviens avant que je parte. Pas pour pardonner, mais pour dire adieu. Et amène-la. Je veux voir ce qui t'a volé mon sang. Le choc fut un abîme. Lou pleura des heures, Flavie la berçant comme une enfant. Vas-y. Seule, si tu veux. Mais je t'attendrai. Le vol pour Séville fut un cauchemar de turbulences intérieures. Lou atterrit sous un ciel plombé, loua une voiture et roula vers la maison familiale, le cœur serré. Isabella l'attendait dans le patio, amaigrie, enveloppée d'un châle noir, ses yeux autrefois fiers voilés par la maladie. « Assieds-toi, dit-elle d'une voix rauque. » Elles parlèrent des heures des souvenirs d'enfance, des rires aux fêtes de feria, des regrets. Isabella avoua ses propres doutes, un amour de jeunesse pour une servante, étouffé par la société. « J'ai cru te protéger en te haïssant. Mais c'était ma peur. » Les larmes coulèrent, un pont fragile entre générations. Amène Flavie. Demain. Le lendemain, Flavie arriva, robe simple, cheveux lâchés. Isabella les observa, longuement, puis tendit une main tremblante. « Sois heureuse, ma fille. Et toi? Prends soin d'elle. Ou je te hante depuis l'au-delà. » Le rire brisé scella la paix. Isabella mourut 2 semaines plus tard, en paix, entourée de jasmin. À l'enterrement, Ravière était là, libre enfin, un bras autour d'un homme aux yeux doux. Les familles, fissurées, commencèrent à guérir appels hésitants, invitations timides. De retour à Toulouse, Lou et Flavie se marièrent en petit comité, sous les platanes de la Garonne, avec des vœux en français et en espagnol. Pas de voile, pas d'alliances ostentatoires, juste des bagues simples en argent ciselé. Leur amour, jadis banni, devint un témoignage, humain, imparfait, mais invincible. Dans les oliveraies de leur nouveau domaine, un cadeau de Ravière, allié inattendu, elles plantèrent un arbre pour Isabella, ses racines s'entremêlant comme leur vie. Et sous les étoiles du sud, elles dansèrent, libres enfin, dans un tango lent et éternel.